Snăn Jrai New Free, lŏm kơ či čang mĕt wa khŏm dŏ ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Kâo čang hưn tah ƀiă sa čô kơnuk kơna cộng sản mă hlăm hma. Snăn anai jing Rơmah Khơl. Anăn ñu mkăn arăng iâu Ama Trương. Hrơi keng ñu, hrơi 1 lơ 1 thŭn 1981. Ñu dôk plei Luh Rưng, xã Ea Hrŭ, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Hlăm klei Yuăn ñu anai tối ngày 19 tháng 7 năm 2024, có tám người công an tỉnh Gia Lai vào tận rẫy của ông dì của ông, tức là của ông Rơmah Khơl, dí điện và bắt cóc ông lúc đó khoảng 12 giờ đêm. Snăn ayŏng amai adei, drei mơi srăng đung rup kơ ih pô thâo hlăm Rơmah Khơl anai. Anăn ñu Ama Trương. Hlăm kơnuk kơna, hlăm anăn ñu mâo păn čô. Hlăm anăn mâo sa čô Jrai ta. Anăn ñu Siu Wit. Snăn công an xã Ea Hrŭ. Anăn ñu Rơmah Wit, ñu dôk plei Luh Rưng, ăt plei Luh Rưng mơh. Ñu anai anăn nao mbĭt hăng kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, jih jang ƀing ñu păn čô. Mơ̆ng plei Luh anăn truh kơ hma anăn khoảng ñu 4 cây số, êlan điêt, êlan nao hma. Riêng kơ Rơmah Khơl anai, Ama Trương anai ñu ƀu thâo ôh, kơnuk kơna nao mă ñu ti hma dih. Anăn klei Yuăn ñu lač tăn bắt cóc. Klei Yuăn ñu pia bắt cóc yơh. Bắt cóc yơh ñu nao krah mlam. Hlăm brô 12 mông mlam. Hrơi 19 mlan 7 thŭn 2024. Hlăm anăn hlei pô nao mbĭt anăn ñu. Hlăm anăn anăn ñu Trinh, Sơn, leh anăn Phú, leh anăn Siu Phiu. Ăt Siu Phiu mơh đa nao mbĭt anăn. Leh anăn mbĭt hŏng hlei pô lŏ. Rơmah Wit. Rơmah Wit anai pô ba lan anăn ñu. Snăn jih jang ayŏng amai adei, ih đăm tŭ mdi ƀi asăp ôh, pơnăk Đêga drei, ti djêu gah. Ñu mâo mâo đaŏ ôh, mơdah ñu đaŏ mgưt. Ñu čang plư, mă klei soh drei, tui hli, tui si kơnuk kơna mtrŭt ñu, ƀiădah ñu čang mdjiê, đơ phung đaŏ, đơ phung nao krư̆ leh, tơm krư̆ kơđăl leh. Kơyuadah ñu huĭ tăm, ñu pia anăn, ñu pia sĕ Yuăn, klei Yuăn ñu pia anăn, dŏ ñu pia anăn nguy cơ tiềm tàng ñu lač kơ drei phung đaŏ anăn, phung tơm nao krư̆ leh anăn. Snăn ñu tìm cách, bằng mọi cách, ñu čang brei mdjiê anak Đêga drei. Msĕ si drei ƀuh Kpă Čul. Leh anăn sĕ drei ƀuh lŏ. Drei ƀuh leh anăn msĕ si Ama Trương, Duy. Leh anăn hlei pô lŏ, lu pô mkăn lŏ, drei ƀuh. Kơnuk kơna duah, mnêč čang brei mdjiê anak Đêga drei dôk ti ala dap kngư Tây Nguyên. Đưm đă ră hlâo dih ñu tiŏ mdjiê ai khua drei, Y Pham Êñuôl. Leh anăn Nay Luett, leh lu pô mkăn. Truh kơ thŭn 2019, ñu nao ti čar Mi, mă mbĭt kngan hăng phung dôk sang Aê Diê, ană čư̆, ai khua drei Sơrkơk. Ñu duah mnêč dưm êa drao gŭn. Anăn thŭn mlan brô mlan 1 thŭn 2019. Ai khua Sơrkơk mâo klei ruă leh anăn djiê. Leh anăn ka mâo mdê hrơi mdê mlan ôh. Leh anăn Y Thom thâo klei mnêč phung ñu mă kngan hăng mbĭt hăng Yuăn. Thâo leh pô anăn, snăn ñu dưm êa drao gŭn lŏ ñu mdjiê Y Thom lŏ. Snăn anai hĭn ñu mâo lui sa čô mnuih ôh. Anai ti Thái Lan anai ñu duah bi mdjiê msĕ si Kuñ. Ñu dưm tơlơi soh. Kơ yua dah hrơi 11 mlan 6 thŭn 2024 anŭn. Msĕ si drơi ƀuh hlăm Yuăn ñu ti Hà Nội, 50, mơ̆ dah 70, 80 tuổi đảng. Đing Kinh. Ñu duah tơlơi mơneč. Ñu bi tlơh gơ̆, ñu bi mdjiê gơ̆, čang mă lŏn ala gơ̆. Kơnuk kơna anŭn mơ̆ ñu ñu mdjiê mơ̆n, anak ñu ñu mdjiê mơ̆n. Phung cộng sản. Ih ƀuh mơ̆ Hồ Chí Minh anŭn, Nguyễn Sinh Cung anŭn, dŭm anăn ñu. 175 bút danh. Hlăm anŭn ñu dŏ mơnê Trung Quốc mơ̆n. Ñu dŏ mơnê čĕ pia anŭn Việt Nam mơ̆n, cộng sản mơ̆n. Ñu dŏ mơnê Nga mơ̆n, ñu lĕ ƀu hmâo ôh. Snăn drơi ƀuh. Kơnuk kơna ñu mơdăp snăk msĕ si meo eh eh leh ñu lăm. Snăn riêng Prê Chor. Ñu mă dua čô, ñu mă. Sa čô anŭn nă, msĕ si Kpă Wơh. Plei Luh Ngŏ, mơ̆ dah Plei Chor. Hlăm anai sa čô, dua čô Plei Chor, ñu mă. Ñu mă Plei Chor dua čô, ƀiădah sa čô anŭn mơ̆ ka hmâo rup ôh. Sa čô đôč hmâo rup, jing dua čô anŭn ka hmâo rup ôh. Snăn drơi ƀuh anŭn jih jang bruă kơnuk kơna ngă anŭn msĕ si tơlơi hơgăm đôč ñu mdjiê drơi. Siu Ƀŭk, Plei Tao, Chor. Ƀiădah ñu mă leh mơ̆n, hlăm jih jang ñu mă lăk kjuh čô. Snăn brơi mdih mơi hưn dah kơnơ̆ng năm čô đôč, kơ yua dah si ngă, mơ̆ hmâo rup ôh, ƀu thâo ƀuôn ñu dŏ ôh, ƀu thâo thŭn ñu kiăng ôh. Snăn mơi hưn dah kơnơ̆ng năm čô đôč. Snăn kâo pô liên hệ mbĭt hăng đài Á Châu Tự Do, ti ala čar Mi dih. Hlăm ñu pia người Việt mă bruă đài Á Châu Tự Do. Snăn ñu lač thông tin ñu hmâo leh mơ̆n. Ƀiădah anŭn ñu čang blŭ mbĭt hlăm ti krah ƀuôn sang drơi ti ala dăp ngư Tây Nguyên dih. Ti anŏ tơlơi truh anŭn, mơ̆ dah Plei Luh, mơ̆ dah Plei Chor, mơ̆ dah Plei Hrĕ Dơ̆ng, thị trấn Nhân Hòa, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai anŭn. Seo nguyên tắc ñu lač tơ̆n ñu blŭ mbĭt ƀing ƀơdih kơh, ñu thâo yơh, sĭt yơh. Snăn tơlơi anai mơi dleh dlan snăk, kiăng liên hệ hlăm Plei Chor, hlăm Plei Luh, hlăm Plei Hrĕ Dơ̆ng. Snăn êgao hăng tơlơi mơi mđung asăp anai čang brơi ih pô mă bruă mbĭt hăng mơi, mă Facebook mơi. Leh ih blŭ mbĭt hăng mơi. Leh kâo kết nối hăng phung dŏ ti čar Mi dih, phung mă bruă kơ đài Á Châu Tự Do. Jing đài Á Châu Tự Do anai jing, đài Á Châu anai, anai jing đài Mi. Snăn jih jang brơi Mi thâo, brơi đài Á Châu thâo, brơi lu mnuih thâo, ti trùng lông lăn anai, ti krah Plei Chor, ti krah Plei Luh Ngŏ, Plei Luh Rơ̆ng, Plei Hrĕ Dơ̆ng. Kơnuk kơna cộng sản nao mă, msĕ si Ma Trương. Hlăm ñu sapăn čô. Rơmah, mơ̆ dah la Siu Wit, mbĭt hăng Siu Phiu. Leh anŭn công an Yuăn, hlăm anŭn ñu hmâo anăn ñu Sơn. Hŏ, leh anŭn Trịnh Phú, leh anŭn Siu Phiu. Pô nao ba lan nao mă. Snăn mlam anŭn jing arăng đăm hma djô gah, arăng hmư̆ asăp Ma Trương ur. Si ngă tơlơi ur, ñu čĭ điện. Ñu mă ñu čĭ điện yơh mơi adơi. Ñu ur. Ñu čĭ điện leh si ngă, ñu mă. Msĕ si anai hĭn mơi ka thâo ôh, anŏ ñu ba, ti anŏ ñu dưm. Snăn Ma Trương anŭn sĭt kơ ñu nao ti hma dih, hlăm mơ̆ng lan mơ̆ng sang anŭn truh kơ hma dih, truh kơ 4 cây số. Hlăm anŭn 12 mông mlam. Ñu čĭ điện ñu mă. Thông tin anŭn jing ƀing ƀơ Việt Nam ta dih cung cấp kơ mơi pô mơi thâo. Snăn anai hĭn mơ̆ hmâo pô song ñu pia anŭn song ôh, lŏ ôh, cung cấp. Snăn kâo čang hưn mdah hlăm jih jang phung kjuh čô anai. Brơi ƀuôn sang drơi thâo. Hlơi pô hmâo rup sa čô, msĕ Siu Ƀŭk, Plei Tao Chor. Hlăm anŭn mơi rup mơi ka hmâo ôh. Laih anŭn thŭn kiăng ñu mơ̆n ka hmâo mơ̆n. Snăn čang čih čang ƀuôn sang drei, dăp ngư drei hợp tác, hlei pô dôk krĭng giăm anŭn, plei Čor anŭn. Laih anŭn plei Luh, laih anŭn plei Hrĕ Dơ̆ng, thị trấn Nhân Hòa anŭn. Kâo ñăk săp lơ̆ lŏ, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam nao mă Ama Trương, Rơmah Khơr, ti hma dih. Hlăm anai êlan nao mơ̆ng ƀuôn truh kơ hma dih, truh kơ pă klei sô̆, cây số, êlan điêt. Mâo êlan đĭ dêh prŏng ôh, lĕ truh kơ hma dih sơngă, ñu jĭ điện, ñu mơnah hăng phao điện. Kơ jơdah sĭ mơnah hăng phao điện, kơ jơdah anai gruah krah mlam. Msĕ si ñu nao năm čô kơjăt yơh. Snăn ñu huĭ kơ anai đuaĭ ană ñu, anŭn ñu mơnah hăng phao điện. Snăn ih nai ur, ayŏng adơi ƀơi djeo gah mơ̆, yar glai wĭt. Snăn 12 mông mlam. Klei anai msĕ si ñu nao tlĕ mă, ayŏng amai adơi. Hlăm hdruôm hră Aê Diê yôm ană ñu čih Yôhan kdrêč 10 êlan 10. Phung kơnĕ ñu nao tlĕ laih bi mdjiê laih bi rai. Phung Hà Nội, kơ Yuăn phung Hà Nội ñu trŭn ti ala dăp ngư Tây Nguyên drei. Ñu tlĕ lŏn drei, ñu bi mdjiê drei, laih bi rai drei. Si ngă ñu tlĕ? Ñu tlĕ mă lŏn ala hmam djuh, djuh djam hmam adơi drei. Ñu bi mdjiê drei hăng phao kơtuang, ñu bi rai drei. Yuăn pia, snei klei Yuăn pia. Kẻ trộm chỉ đến để cướp giết và hủy diệt. Ñu hủy bằng chứng, laih ñu mdjiê drei. Snăn yơh, ayŏng amai adơi. Tơ anai jing mông čih laih, kâo bơni laĭ jăk lu. Jrai News jing čang hưn tah, hlăm jih jang klei truh ti ala dăp ngư Tây Nguyên drei. Snăn, kâo bơni laĭ jăk lu.